Rüyada suretil beriye görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil beriye görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada suretil beriye görmek. Suretil beriye, rüyada Beriye suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, o kimsenin eliyle birçoklarının hidayete ermesine, kalbinde tam itikadın meydana gelmesine, korku ve müjdeye işarettir. Devamını, Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.